дыгъэгъащӏэ, тӏасэ. Абы нэс ӏуэху пщӏыуэ укъэкӏуащи, узыхуей зыхуэпӏэ уи ӏэр техуэ, унэ дахэ уиӏэу илъэсищэ гъащӏэ Алыхьым уигъэгъащӏэ. Алыхьым нобэри тхьэлъэӏум и фӏыгъуэ уэру къыхилъхьэ, псори дыщӏызэхуэсар дунейр гузэвэгъуэщи, гузэвэгъуэм диухуащи, Алыхьым тщхьэщихыну жиӏэ. Духьэ лъапӏэу къэбжахэр, я Алыхь ерыскъы лъапӏэу къэтӏэтахэр, Нобэ псэуэ къэгугъэну хъуам я Хэт къыбжьэдэхыну хъуари къабыл Алыхьым ищӏ. Мазэ мэпсэу, зы махуэ къэмынэу, зы жэщ къэмынэу жыхуаӏэм хуэдэу долъаӏуэри ди лъэӏур къабыл Алыхьым ищӏ. Алыхьу Тэгьалам къэралми, къуажэми, Къэбэрдейми дгъэщхьэпэн тхьэлъэӏу Алыхьым ищӏ. Алыхь щӏалэгъуалэри узыншэу, щӏыкӏэфэкӏэри узыншэу, гузэвэгъуэ дымылъагъуу, гузэвэгъуэ дымылъагъуу, Алыхь дыбгъэпсэуну. Я амин, я Алыхь, рызкъыншэ, насыпыншэ, иманыншэ, акъылыншэ, сомыншэ дымыхъуу, дэри дыпсэуну, дыщылӏэжыным иман диӏэу ди Тхьэм и пащхьэм нэху ихьэжын дищӏ. Мухьэмэд бегъымбар алейхи сэлам и псэр Алыхьым тхуелъэӏуну, гузэвэгъуэр тщхьэщихыну, псори тщӏэлъаӏуэр аращи, я Алыхь къабыл щӏы. Зэджэ лъапӏэу жытӏари, духьэ лъапӏэу къэбжари, я Алыхь къабыл щӏы. Я Алыхь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا إله إلا الله محمد رسول الله عليه السلام الله تعالى Уаз Алыхь закъуэм нобэ муслъымэну дызэхуэсар дынолъэӏунуи, я Алыхь ди тхьэлъэӏумкӏэ ди гузэвэгъуэр тщхьэщыпхыну я Алыхь. Я Амин, я Аллаху Тэгьала, мэлэӏич лъапӏэхэр, бегъымбар лъапӏэхэр, нур сэлам дахэхэр, я Алыхь хуит къытхуэфщӏу нобэ къытхыхьу къыддэлъэӏуэну, Хъызыр бегъымбар къытхыхьэну Алыхь. Амин, я Аллаху Тэгьала. Ла илахьэ иллаллахь, уаз Алыхьращ дызыщыгугъыр псорикӏи, я Алыхь гузэвэгъуэ жыхуаӏэр ди нэгу щӏумыгъэкӏыу тщхьэщыпхыну тхьэлъэӏу. Ди щӏалэгъуалэм я Алыхь гъущӏыпэкӏэ гузэвэгъуэ умыгъэлъагъу, милицэрэ полицэрэ больницэрэ ямылъагъууэ я Алыхь гущӏэгъу къахуэпщӏыну я Алыхь. Я Амин, я Аллаху Тэгьала, жьышхуэкӏэ, псышхуэкӏэ, нафӏэкӏэ, жьыкӏэ, Уэкӏэ, уэшхкӏэ, гузэвэгъуэ дымылъагъуу ди тхьэлъэӏумкӏэ тщхьэщыпхыну Аллаху Тэгьалам зытетым дишэчынуэ, и гузэвэгъуэ думыгъэлъагъуну тщхьэщыпхыну Алыхь Талэу дыкъэзыгъэщӏам ди тхьэлъэӏумкӏэ дынолъэӏу. Къабыл тхуэпщӏыну Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам дынолъэӏу. Алыхь мыбы къызыхуэса, абы елъэӏуну я нэ къикӏыу къызыхуэсахэм Берычэтыр къептыну, узыншагъэр къептыну, Аллаху Тэгьалам гущӏэгъу къытхуэпщӏынуэ. Адрейхэри хэсхыркъым, ауэ Алыхьу дыкъэзыгъэщӏа лъапӏэм долъэӏу мы тхьэлъэӏу нобэ къаӏэтар, я Алыхь къабыл тхуэпщӏыну. Хадэр щалыхьым нэужькӏэ нобэ фи ӏуэху дахэ сщӏын жиӏэу къытхыхьа щӏалэм Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам и гъащӏэр уи насыпри куу ищӏ. Дунейм бэгъутӏэӏуу щыӏэм Алыхьым ущихъумэ. Сыт хуэдэкӏэ фӏыкӏэ мурад пщӏам Алыхьым къуигъэхъулӏэ. Дэ гупыр уэгъурлыуэ къытхыхьауэ Алыхьым жиӏэ. Псоми гущӏэгъу Алыхьым къытхуищӏ. Алыхьым щымыгугъ зыри мыбы къыдгъекӏуэлӏакъым, шыкур ӏэлхьэмдулиллахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Ди Тхьэ лъапӏэу, ди Тхьэ закъуэ муслъымэным пэ дыдэ псалъэу къызжьэдилъхьар аращ. Адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, Алыхьыр закъуэщ, бегъымбарыр хьэкъщ, муслъымэну дыкъэбгъэщӏащ, шыкур ӏэлхьэмдулиллахь жыӏэу Алыхьым делъэӏуаращи, ди Тхьэ лъапӏэ закъуэм дыкъэплъагъуну, дызэхэпхыну. Нобэ дыкъыщӏызэхуэсар гузэвэгъуэ щыӏэщ, жаӏащи, ди Тхьэм дынолъэӏур. Хэт мыгузэвами бынкӏэ имыгъэгузэвэну, гузэвами Алыхьым ӏэтыгъуафӏэ тхуищӏыну. Къэралыр узыншэну. Къэрал дызэрысыр узыншэмэ, дэри дыузыншэщ. Хьэблэр узыншэну, къуажэр узыншэну, Къэбэрдей хэкур узыншэну. Цӏыху тэмэм, цӏыху пэж къахэкӏыу Ялыхь ди щӏалэгъуалэхэм Ялыхь сэ си Тхьэм сынолъэӏур щӏэблэ узыншэ къащӏэбгъэувэну. Я Амину, я Алыхь закъуэ, псори пщигъэгъупщэнущ. Ди акъылыр Алыхьым дыӏимыхыну, ди ӏиманыр Аллаху Тэхьэлам джэдихынукъым, ауэ дэ мыхъумыщӏэкӏэ я Алыхь закъуэ дымыщхьэрыуэу я Алыхь ди ӏиманыр джэдэлъу. Нобэ укъызыдыхьа хьэблэм, къуажэм, унагъуэм, я Алыхьу сэ си Тхьэм сынолъэӏур хъугъуэфӏыгъуэ къыдыхьэну, нур къыдыхьэну, мамырыгъэ диӏэну. Ерыскъымкӏэ гузэвэгъуэ димыӏэну, нэхъыбэу зытеухуар ерыскъыр гузэвэгъуэ щыӏэну щыӏащи, Алыхьым дынолъэӏур, къалъхулъхужа, къалъхулъхужакӏэ лӏэужьыгъуэ куэдкӏэ, Ялыхь ерыскъымкӏэ гузэвэгъуэ къыдумытыну. Ди Тхьэ лъапӏэу ди Тхьэ закъуэр езыр къарулыщ, езыр жумартщ, езым къыпхуищӏымэщ. Дэракъым ӏэщӏагъэ зиӏэр, щӏэныгъэ зиӏэр, Ялыхь, Алыхьым узыхуейр къыбогъэхъур, узыхуэмейр къэбгъэхъуркъым, Ялыхь, хъугъуэфӏыгъуэ щыӏэр нобэрей ди лъэӏум къыдэкӏуэну Алыхьым ӏэмэнэт худощӏ. ӏэмэнэт худощӏ, Ялыхь, гущӏэгъу къытхуэщӏ, Ялыхь. Ди дыгъэр узыншэу, ди мазэр узыншэу, ди вагъуэхэр блэуэ, щӏылъэ дызытетхэр къэдымыгъаскӏэу, мор хэт къилъхуа жаӏэу ӏумпэм дымыхъуу, Къалъхуам къилъхужахэр Ялыхь муслъымэн къупщхьэу, муслъымэн лъынтхуу, Азалыхьым къызэригъэщӏари зэригъэлӏэжынур тщӏэуэ, жьагъ иӏэкъым, щӏагъ иӏэкъыми, Ялыхь, Аллаху Тэхьэла лъапӏэм делъэӏуу дыщыгугъыу, Ялыхьым хуэдэу тхьэлъэӏу куэд тщӏыуэ, хъугъуэфӏыгъуэ къытхэхьу, нур къытхэхьу, мамырыгъэ къытхэхьу, Уалыхьым дынолъэӏу ди лэжьыгъэр къабыл пщӏыну. Амину, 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 амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Къадирун, Хьэшимун, Гъуфрану, Резуану. Я Хьэшиму, Шэриму, я Аллах. Я Хьэшиму, Шэриму, я Аллах. Амину, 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 амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Къадирун, Хьэшимун, Гъуфрану, Резуану. Я Хьэшиму, Шэриму, я Аллах. Я Хьэшиму, Шэриму, я Аллах. Амину, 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 амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Ялыхь къабыл щӏы. Нобэ дэ тхьэлъэӏу лъапӏэм дыхуэгузавэу, дыщӏэхъуэпсу Ялыхь дыкъызэхуэсащи, Ялыхь, тхьэлъэӏу къабыл тхуэпщӏыну. Куэдрэ мыпхуэдэу дызэдэузыншэну, куэдрэ мыпхуэдэ тхьэлъэӏукӏэ дызэхыхьу, ди ерыскъыр мыкӏэщхъыу, ди насыпыр мыкӏэщхъыу, Ялыхь, узыншагъэ куэдкӏэ зэхэтын гуп дыщӏ. Ялыхь, нобэ Мы зи унагъуэ дыкъихьа Асият Ялыхь и унагъуэм куэдрэ дыкъохьэри, фӏыгъуэкӏэ дыкъихьу, узыншагъэ къахуэтхьу, сэбэпыныгъэ къахуэтхьу, ди унэхэми фӏыгъуэр тхьу, насыпыр тхьууэ, ерыскъыкӏэ шэджэладжэ дымыхъуну, ӏиманкӏэ къулейсыз дымыхъуну, мыбы тет ерыскъым дыщымыщӏэну, Ди сабийхэр узыншэну, ди сабийхэр дяужь къинэну, щӏалэгъуалэм я анэр, дадэм я лъэр узыншагъэ куэдри ябгъэдэлъу, я сабийхэр яхуэузыншэу, ядэ-анэр яхуэузыншэу, ягъэгуфӏэу куэдрэ ди щӏэблэри псэуну Алыхьым жиӏэ. Ялыхь тӏэкӏу, фӏыгъуэу щыӏэр Ялыхь уэ ди тхьэлъэӏумкӏэ къэдлэжьыну. Алыхьым дыхуэлажьэу, Алыхьым дыхуэгуфӏэу куэдрэ дызэхуосри, Ялыхь, мы дуней псом Ялыхь дэ ди тхьэлъэӏур къабыл ящыхъуауэ, куэдрэ мыпхуэдэ тхьэлъэӏу тщӏыну, мыпхуэдэу узыншэу дыкъызэхуэсыну. Ялыхь, ӏэмыр щӏы. Ялыхь, уэ Алыхьра дызэлъэӏури, Ялыхь, жьыкӏэ пуд дымыхъуну, жьыикӏэ дымыхъуну, хьэдэ ӏумпэм дыхъуну, дымыхъуну, гуфӏэгъуэрэ насыпрэ ерыскъырэ. Дэтхьу дыщылӏэнуми дылӏэну. Лӏа диӏэщи, я Алыхь, ди лӏахэр гуэныхьыншэ пщӏыну, дэкӏуам щытыншыну, яхуэтщӏэн дгъуэту, яхуэдгъэкӏуэдын дгъуэту. Рызкъыкӏэ къулейсыз дымыхъуу, я Алыхь, куэдрэ ди лӏахэми дахуэупсэу, мыпхуэдэ тхьэлъэӏу куэдкӏэ, я Алыхь, дызэхыхьэну, я Алыхь, ӏэмыр. Я Алыхь, мис Къурӏэн еджа цӏыху лъапӏэхэр ди гъусэщи, я Алыхь, куэдрэ тхуэбгъэузыншэну, мис Лолэ аращ, Кӏунэ аращ, Душэ аращ, мохэри аращи, я Алыхь, куэдрэ Къурӏэн лъапӏэр яӏэщӏэлъу, абы я узыншагъэмрэ дэри дадэгуфӏэу, я Алыхь, мыпхуэдэ тхьэлъэӏукӏэ куэдрэ дызэхыхьэну, я Алыхь. Хъеррэ фӏыгъуэрэ пылъу, дыгъэхэр, мазэхэр, вагъуэхэр узыншэу, ди щӏылъэр я Алыхь къабзэу, удзыпэу къежьэну хъугъуэфӏыгъуэмрэ иманымрэ динымрэ я Алыхь къыдэжьу, гузэвэгъуэ щыӏэр я Алыхь къутэжу, я амин, я Алыхь берычэтыр тхэмыкӏыу, игъащӏэ псокӏэ ди къэралым я Алыхь зы фочщӏэт щӏамычыну, къэралым щыӏэм ятекӏуэну, ди Къэбэрдей хэкур нуру блэну, я Алыхь, ди хьэблэхэр нуру, ди къуажэхэр нуру, ди жьакащхьэхэр нуру, ди сабийхэр. Иман диным хуэгъэсауэ, я Алыхь, цӏыху гъэсащ мыхэр къэзылъхуар муслъымэн жаӏэу, я Алыхь, муслъымэн нылъыр къащӏэбгъэхьэжыну. Зыхэтыр ящӏэжыркъым, здэщыӏэр ящӏэжыркъыми, я Алыхьу Аллаху Тэгьалам дынолъэӏур, зыкъызэрадзэкӏыжу, я Алыхь, ди муслъымэн быным, ди сабийхэм зыкъахуэпэжу. Я Амину, я Алыхь закъуэ, я Алыхь, иманрэ динрэ, ерыскъы къабзэрэ узыншагъэрэ, Фӏэкӏакӏэ нэгъуэщӏ хьэрэм ямышхыу, фадэр я Алыхь тхэпхыжыну, я Алыхь закъуэ, я Алыхь зауэ-банэ димыӏэну, я Алыхь узыфэ ӏей къытхэмыхьэну, гущӏэгъу къытхуэпщӏыну Алыхьым дынолъэӏу дыгупщи, я Алыхь амин. Фӏыгъуэ къыдэгъакӏуэ, мамырыгъэр къыдэгъакӏуэ. Берычэт ужьыхыжу, я Алыхь, муслъымэни джаури, я Алыхь, ди ӏэнэм щӏыгъу. щӏым къытекӏри япэ къыдот. Мы зэхэлъым къэтӏэтар, къыщӏэтӏэтар и мыхьэнэр къажеӏэт мыбы. Нысащӏэм илъэгъуар къажеӏэт. Мы зэлъэӏуэн хуейуэ. Фыщытти, жиӏа уи ӏэгур къэущ. Мобыкӏэ зыгъазэ. Ину жиӏэ. Уи ӏэгур къэущ, жери. Мобыкӏэ зыгъазэ зэ. Уи ӏэгур къэущ, жери, си ӏэгур сигъэущӏащ, жиӏа. Мыуэду нэхъ ину къэущ, жери, мыпхуэдэу сигъэщӏри, си ӏэгум жиӏа, мыбыкӏи мыбыкӏи зыщӏыпӏи дэмыщэщу, жиӏа, гуэдз зыхэлъ, мыӏэрысэ хэлъу, хэлъахэр нэгъуэщӏ щӏэжкъым, ӏэджи зыхэлъ, жиӏа. Мис мыбыкӏэ гузэвэгъуэ щыӏэнущи, Тхьэ фелъэӏу, жери, жиӏащ. Къызжиӏащ, жиӏащ. Мы мазэм и 93-м тхьэлъэӏушхуэ фщӏи, Тхьэ фелъэӏу, жери. Тхьэлъэӏур зытеухуар Алыхьыр щӏэкӏыжым нэужькӏэ, мис я цӏыхубз цӏыкӏум илъэгъуа и нэгум щӏэкӏаращ. Аллаху Тэхьэлэ лъапӏэм ерыскъымкӏэ гузэвэгъуэ зылъэмыӏэсын псэ зыӏуту хъуар Алыхьым дищӏыну жиӏэ. Уаз Алыхь закъуэр зыгъэзакъуэу Алыхьыр зи гум ихуами. Я гум къиплъхьэжу Алыхьыр зыгъэзакъуэ муслъымэни джаури, я Алыхьым ди ӏэбжьыбым илъым дыщумыгъащӏэ. Я Амину, я Алыхь, гъэ дытехьэнущи, гъэ пщӏыху тхуэпщӏыну. Я Алыхь, гъэ узыншэ тхуэпщӏыну, ди щӏылъэхэр узыншэну, ди ӏэщхэр узыншэну, ди узыпэхэр узыншэну, ди цӏыхущхьэхэр узыншэну, цӏыхум зыхигъэщӏэкӏа лъэпкъыр ящӏэжу, мы щӏакхъуэ ӏыхьэ джэдэмыхуу. Я Алыхь, ди псы ӏыхьэ дызэфэнухэр узыншэпсу. Я Алыхь, ди щӏакхъуэ ӏыхьэр щӏакхъуэ узыншэу. Я Амину, я Алыхь, ерыщагъ. Ныкъуэделагъ цӏыху зыхэлъ щыӏэщи, Алыхь апхуэдэ къытхуэмыхьэну Алыхьым дынолъэӏу. Дэракъым, Алыхьыращ дызэлъэӏур. Алыхьым ди лъэӏур зэхихыну, Алыхьым дыкъилъагъуну, дызэхихыну. Къуажэкӏи, хьэблэкӏи, жылэкӏи, муслъымэнкӏи, къэралкӏи я Алыхьым хуэдэ гузэвэгъуэр, ерыскъы гузэвэгъуэ къыдомытыну Алыхьым дынолъэӏу. Шыкур алхьэмдулиллахь. Амину. Амину, амину, амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Къадиру, Хьэжиму, Гуфрану, Резуану. Я Хьэжиму, Чэриму, я Аллах. Я Хьэжиму, Чэриму, я Аллах. Амину, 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 амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Амину, амину, амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я Мустафа, سبحانك يا لا لا إله إلا الله ذا الجلال والإكرام. من كل ذنب الشهوات يا الله، يا مذهب البركات يا الله، يا كافي الحسنات يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا محصي سيئات يا الله، يا رافع الدرجات يا الله، يا مفتح الأبواب يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا دائم يا الله، يا قدر يا الله، يا لطيف يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا أحد يا الله، يا صمد يا الله، يا موجود يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا صادق الله يا الله، يا حي يا الله، يا شفيع يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا كفيل يا الله، يا حميد يا الله، يا مستحب يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا متعال يا الله، يا حكيم يا الله، يا قدير يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا عزيز يا الله، يا قهار يا الله، يا فتاح يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا مهيمن يا الله، رد السماوات والأرض يا الله، يا ملك الملك يا الله، يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا سبوح يا الله، يا قدوس يا الله، والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين. ربنا إنك حميد مجيد برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Иджы зы ӏэлъхьэм дыкъоджэж псори абы щхьэкӏэ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ди Тхьэ лъапӏэу, ди Тхьэ закъуэу дэ дынолъэӏур ӏэнэмэт дызыхуэпщӏыну, мафӏэкӏэ, псыкӏэ, жьыкӏэ, къуэкӏэ, бгыкӏэ, щӏыхъеиныгъэкӏэ гузэвэгъуэ я Алыхь къыдомытыну, гузэвэгъуэ къыдомытыну, я Алыхь зи цӏэ жытӏа бегъымбарыпхъэри, щихъыпхъэри, мэлэӏичыпхъэри я Алыхь къыдэлъаӏуэу, ди лъэӏур Хьэрш Рахьманым я Алыхь нэхъыфӏ дыдэм я къабыл хъуну Алыхьым жиӏэ. Амину. Амину, амину, амин я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Я амину, амину, я Аллах. Аминун, азимун, гуфрану, резвану. Я хакиму, шариму, я Аллах. Я хашиму, шариму, я Аллах. Иджы ӏэфӏыгъэри зэрыфӏыгъуэ Алыхьым жиӏэмэ, Алыхьым жыдигъэӏэмэ. Мы дэ нобэ Алыхь Талу Тэхьэлам дрелъэӏур лъыпэ едгъэкӏам папщӏэкӏэ. Псоми жыфӏэну фыхуей хъунщ, ауэ фигу къэмыкӏауэ арами сщӏэкъым, ауэ мыр псоми ди зэхуэту дэ тхузэфӏэкӏым хуэдэу мы мэл фӏэбзар Алыхьу дэ дыкъэзыгъэщӏам дунейм цӏыхуу тету хъуам я амин я Алыхь. Дэ дынолъэӏур я Алыхь къэрэгъубжыхьибл хъуну дедыгъу. Къуэкӏыпӏэмкӏи къухьэпӏэмкӏи дыгъэ щыкъухьэм щыкъуэкӏыу жыхуаӏэм хуэдэу дэнэкӏэ щыӏэ псэ зыӏуту хъуам, муслъымэну хъуамикӏ. Псэ зыӏутыр ар сыт хуэдэ лъэпкъми Алыхьым къигъэщӏащи дэтхэнэ зыми ныбэрэ бынрэ гузэвэгъуэ Алыхьым къыдимытыну Алыхьым делъэӏу. Шыкур алхьэмдулиллахь ар зы. Етӏуанэрауэ абы къыпыту Шал Юрэ, Шал Хьэсэн и къуэм. Абы сэ мыпхуэдэу сщӏыну сыхуейщ, жери, псапэ кърихьыну, гуапэ кърихьыну. Сабий хъарзынэ иӏэхэщ, хъыджэбз иӏэхэщ, щӏалэ иӏэщ, а и бынхэм, и щхьэм, и псэм, и лӏахэми. Я амину, я Алыхь, уэ сэ солъэӏур, псори фыкъыздэлъаӏуэ, я Алыхь. Алыхь, дэ дынолъэӏур, я Алыхь. Ар къызыхиха ӏэщыр бэгъуэну. Я Алыхь, къызыхэкӏа лъапсэр лъапсэ быдэ хуэпщӏыну. И быни, и щхьи, и щхьэгъуси псори узыншэу апхуэдэ гуфӏэгъуэ илэ цӏыхухэми сэбэп яхуэхъуу, и лӏахэми я псэм лъысу, куэдрэ апхуэдэ гуфӏэгъуэ, апхуэдэфӏ и гум къэкӏыу Шалийрэ и быным ящхьэщыту И кӏыхьагъыхэкӏэ Ялыхь и быным ящхьэщыбгъэтыну, Ялыхь фӏыгъуэ ебгъэлэжьыну, къилэжьам и хъерыр Ялыхь уэ куэду къепхыну, муслъымэну къэбгъэщӏамикӏ, псоми абы и къыхэкӏыу дэ тӏухуахри хьэлэл тхуэхъуну, анэ зэригъэфар зышохыжу хьэлэл дэ тхуэхъуну, анэ зышо хьэлэл тхуэхъуну. Ди хьэблэм сыщытхъуракъым, ауэ зыми зыри жиӏэкъым, схуэшачэкъым жызмыӏэу. Ди хьэблэр хьэблэфӏщ, цӏыхуфӏхэщ, щӏалэгъуалэхэу, мыхуэдууэ Алыхьу Тэгьалам делъэӏунщ жыпӏэу сыт хуэдэ дакъикъэ дэ нэхъ дынэхъыжьхэщ, абыхэм елъытауэ, сабий бынхэу зы щхьэи зыкъамыгъанэу, ӏуэху щхьэи зыкъамыгъанэу, нобэ мыхуэдэу тӏэкӏу дылъэӏуэнущ дыхуейуэ жытӏэу щыжытӏа дакъикъэм къызэхуэсын щӏалэгъуалэ гупу нобэ гугъу зезыгъэхьу уэс телъти щӏыӏэти жамыӏэу ди Тхьэ лъапӏэм дыдолъэӏур. Ялыхь, я сабийхэм я хъер ялъагъуну. Ялыхь, гузэвэгъуэ Ялыхь ямылъагъуну. Быным къэгъазэ жаӏэмэ, къагъазэу адэ-анэфӏ пщӏынуху. Быдэ пщӏынуху. Ди къэралыр лъэщ пщӏыну. Ялыхь закъуэ, укӏытэгъуэ къызыхэмыкӏын сабий Ялыхь дэтхэнэ щӏалэгъуалэми къэдгъэхъулӏэну. Нобэ гугъу зэрехьам, ныжэбэ гугъу зэрехьам нэхъ гугъуехь мыӏэу Тхьэм и пащхьэм щекӏуэлӏэжами дунеймкӏэ къэсэбэпын фӏыгъуэ Алыхьым къалэжьауэ, къэдлэжьауэ Алыхьыращ зыщӏэр. Ялыхь гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ, Ялыхь псор зэлъэӏур зыми емылъэӏуж. Нобэ ерыскъыуэ Аллаху Тэгьалам дрелъэӏун жытӏэу къэтӏэтар Алыхьым и пащхьэм ягъэувэху, мэлэӏич лъапӏэхэм, бегъымбар лъапӏэхэм яӏэтыну, къабыл тхуищӏыну Алыхьым. Амин, я Аллаху Тэгьала, щхьэрыгъуэ тхуэпщӏыну. Хъумакӏуэ тхуэпщӏыну, гузэвэгъуэ дымылъагъуу итщхьэщыпхыну Амин. Нтӏэ, си унагъуэр лъэсыну хуэдэу къызэзыхьам щхьэ душэ тӏэкӏу лъейуэ фылъэӏу. Лъэгъэжам псапэу къаритыж. Ди унагъуэ дис Абду Светэ сытым деи тхьэлъэӏу щрегъэщӏри, Алыхь къабыл щӏы. Си унэ къаутэнти, гугъу сехьынти, стӏол къеслъэфэлӏэнти, шытхэт къеслъэфэлӏэнти жимыӏэу, мы къомыр зэбгъэпэщыну къару мащӏэ цӏыкӏу хуейкъыми, Алыхьу Тэгьалам къару пэлъэщ игъащӏэри. Илъэсищэ гъащӏэ къритауэ Алыхьым жиӏэ, Алыхьу Тэгьалам лъапсэм нигъэс. Къуэ бын Алыхьым хуищӏ, сабий щӏалэ цӏыкӏу закъуэ, и хъыджэбз цӏыкӏухэри насыпыфӏэ Алыхьым ищӏ. Хъуэхъуу жытӏар Алыхьым дигъэс, дэри Алыхьым фӏыгъуэ зэуэлӏа псори Алыхьым дигъэс. Иджы, Асят, уэ мыбыхэм уранэхъыжьщи, тӏэкӏу уэри зыгуэр къажреӏэт. Асят. Мы Асят деж. Псори слъагъуу, сыкъэлъагъуу сыхуейщ. Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам нобэ къефхьэжьа тхьэлъэӏур псор, псом ящӏари псори тхьэлъэӏуфӏщ, Тхьэ. Псоми Алыхьталэм елъэӏуну хуейуэ, Алыхьталэм бгъэдэту кърахьэжьа тхьэлъэӏущи, псом ящӏари къабыл хъуну, мыпхуэдэу лъыпэ къивгъэкӏыу тхьэлъэӏу тщӏынщ жыфӏэу, мис иджысту жыфӏащ зэрищӏэрикӏ. Фызэхыхьэри, Алыхьталэм фыбгъэдэту къефхьэжьауэ фощӏри, къабыл дыдэ хъуну Алыхьым солъэӏу. Иджы мыбы мо Марие тӏэкӏу сепсэлъэну сыхуейт. Зэхихынукъэ? Мы уэ къэплъхуу упӏу мы ди лъапсэм къихьа уи пхъур ӏейуэ фэдыхьэлыдыхьу къытхэтщ, дыхуэрэзыщ. Алыхьыр арэзы уэ къэзылъхуамикӏ, езы къытхыхьамикӏ, Алыхьыр арэзы къыхуэхъу. Къуэбын-щэбын тхуэхъуащ, сабий, сабиифӏхэр, сабий губзыгъэхэр къытхуилъхуащ, тхуепӏ, сабий дахэхэр, сабиифӏхэр. Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам куэдрэ уащхьэщигъэт, Марие къицӏэ. Уащхьэщигъэт, Марие. Куэдрэ мис мыгъуэду Светэ уехъуапсэ хъуну апхуэдэщ, Тхьэ. И быныр зэкӏэлъыкӏуэу, и щхьэгъусэр хъарзынэу, зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу апхуэдэу къэгъуэгурыкӏуащи, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам кӏыхь яхуищӏ. Мес зыгуэр къэдлэжьынщи. Ди сабий быныр тпӏынущ жари зыщӏыпӏэкӏэ кӏуащи, Алыхьым узыншэу къытхилъхьэжхэ. Зыхуейм я ӏэр техуауэ, абы щхьа сыкъэмынэу сэ къесхьэжьэн сэ сщӏынщ, жиӏэурэ. Мис Светэ, муслъымэныгур кӏуэцӏылъщ, муслъымэныгур кӏуэцӏылъу Алыхьым къыдитащи, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам и бынхэм я хъер иригъэлъагъу, и щхьэгъусэр къыщхьэщигъэт, езыр ядигъэузыншэ. Фэ дэрикӏ, мис, псоми бын диӏэщ, псори дыщӏэлъаӏуэр ди бын, ди щхьэ. Дуней, мы дуней тыншым, мы дунеишхуэм тыншу дытетыну дыхуейуэ, ди сабийхэр тэмэму щытын хуейуэ, аращ дыщӏелъэӏури. Азалыхьым къытхуищӏэ. Сыт хуэдиз ӏэнэ къэдмыщтамэ, гуфӏэгъуэ ӏэнэ къатщтэми, нэгъуэщӏ ӏэнэ къатщтэми, Алыхьу дыкъэзыгъэщӏам ди лӏахэм я псэм лъигъэс, я псэр Алыхьым химынкӏэ. Лӏа диӏэщ Тхьэ псоми куэду. Дуней узыншэ, дуней тэмэм дызэдытетыну, Ахърэтыр тщымыгъупщэну, муслъымэныгур ди кӏуэцӏым илъыну Алыхьым жиӏэ. Сэ куэд схужыӏэнукъым, сыадыгэ дыдэкъым, ей. Абыхэм я мызакъуэу, зыгуэр мы унагъуэм щхьэ мы дунейм щхьэ мы тхьэлъэӏу тщӏын папщӏэкӏэ, мыр жысӏащ, зыгуэрым фи гум илъу щытым кхъа Тхьэм щхьэкӏэ хужыӏэжыфа. Ягъэкӏыну. Лъэгъуам теухуауэ тхьэлъэӏу тщӏащ ноби. Ялыхь, зэрымуслъымэн тхуэфӏын щӏы. Ялыхь, гузэвэгъуэ тумыгъэкӏэ. Светэ и лъапсэр лъапсэ быдэ Алыхьым хуищӏ. И бжыгъэр сщӏэжкъым сэ Светэ тхьэлъэӏу зэрищӏри, Ялыхь псапэ куэд щӏы. Амину жаӏар я лъапсэм Алыхьым къринэ. Сэ сехъуэхъуну сыхуейт мис Юрэрэ Хьэлимэтрэ езым и мылъку хьэлэлу Мес мэл къаритэ яригъэукӏащи, Ялыхь, къызыхахыр ныкъуэ мыхъуу, я быным зэкӏэрымыхуу куэдрэ ящхьэщытыну, дунейм гу щахуэну, я мылъкур яхуэбгъэбэгъуэну, Ялыхь, я лӏахэм я псэр щыбгъэгуфӏыкӏыну Алыхьым долъаӏуэ. Ялыхь, зэрыхьэблэу дызэкӏэрымыхуу, мис мыбдеж щысхэр гъэпщӏыӏу дытегъэхьэ. Ди лӏахэр дунеягъэкӏэ Алыхьым къимыгъэхъуапсэкӏэ лӏа зимыӏэ щыӏэкъыми, Алыхьым Ахърэтым дэ нэхъыфӏым хуигъазэхэ. Светэ, амину жаӏар Алыхьым уи лъапсэм къринэ. Алыхьым Хъалидрэ уэрэ фигъас тӏасэ. Пхуэфӏын дыдэ Алыхьым ищӏ, уи псапэ куэд Алыхьым ищӏ. Гуфӏэгъуэкӏэ зэхуэзэн Алыхьым дищӏ. Хьэлимэт, псори щызэхуэсар псоми псапэ ялъысын хуейуэращи, Алыхьым псоми къалъигъэс. Светэ псори пхужыӏэну зыгуэр къэмынэу. Псори къыщоплъкӏэ. Нобэ тхьэлъэӏу дэ тщӏыр Ялыхь. Къабыл дыдэ хъуауэ Ялыхь. Гьэршым яхьауэ Ялыхь, уэ къабыл тхуэщӏ. Мы нобэ псори мыбы дыкъыщӏекӏуэлӏар фӏыгъуэ ди жьэм къыжьэдэкӏыу дылъэӏуэнуращи, Ялыхь, хэт и жьэм фӏыгъуэ къыжьэдэкӏари, мы Алыхьым къабылу тӏих. Ерыскъыншэ, насыпыншэ дымыхъуу, ныбэрэ бынкӏэ мыгузэвэнуху, дэтхэнэ зы муслъымэнми мы Азалыхь Талэм гущӏэгъу къытхуищӏ, мы Алыхьым гузэвэгъуэ, гузэвэгъуэ хъуар Алыхьым тщхьэщих. Мы ерыскъымкӏэ нобэ псори зытеухуар аращи, Ялыхь, Цӏыхум я жьэм фӏы къыжьэдэплъхьэжыну, фӏы фӏэкӏа я жьэм къыжьэдэмыкӏыу Ялыхь. Мы цӏыху дунейм ӏей зи жьэм къыжьэдэкӏыу хъуар Ялыхь, фӏыкӏэ Ялыхь къытхузэрегъэдзэкӏыжыну. Алыхьым долъэӏу, сыт хуэдэ, хэт и лъапсэ, хэт и унэ дей ерыскъы къыщаӏэтами, дэтхэнэ зы муслъымэным мы ерыскъыр и лъапсэм имыкӏыу, берычэтыр я унагъуэм илъу, Щэрэ мину бэгъуауэ ди лӏахэм я псэм лъысауэ, ди хэщӏыр мащӏэу, ди хэхъуэр куэду, мис мыпхуэдэ куэдрэ дызэхыхьэфу, тхьэлъэӏу тщӏыфу, куэдрэ зэхэтын, хьэблэ узыншэ, къуажэ узыншэ Алыхьым дищӏыну долъэӏу. Азэмэт тӏасэ. Алыхьым нобэ уи унагъуэм Тхьэ щелъэӏуар Алыхьым къытлъигъэс тӏасэ. Дэтхэнэ муслъымэнри Алыхьым ныбэрэ бынкӏэ гузэвэгъуэ димыгъэлъагъукӏэ. Ялыхь, мис хъуэхъу куэд жаӏащ. Берычэту уи унагъуэм ерыскъы къыщыфӏэтащи, Светэ, Алыхьым абы нэхъ нэхъыфӏ фӏэкӏа абы нэхъыкӏэ Алыхьым уимыщӏкӏэ. Тхьэлъэӏуу мы хьэблэм зымыщӏа щӏагъуэ дэсу къыщӏэкӏынукъым. Дэтхэнэ зыми и унагъуэм щищӏа тхьэлъэӏур. Алыхьым къабыл къыхуа къыщӏигъэкӏ. Алыхьым къабыл ищӏ. Дыгъуэщами, дыщыуами Алыхьталэм мис долъэӏу. Къэдгъэзэжыну, къытхуэгъэзэжым, къытхуигъэгъум къэдгъэзэжынущи, Алыхьталэм дызэхих, Алыхьталэм гущӏэгъу къытхуищӏ. Дэтхэнэ муслъымэнми зигу фӏы илъым Алыхьым и гум илъыр къригъэхъулӏэ. Ялыхь, ныбэрэ бынкӏэ гузэвэгъуэ дымыгъэлъагъу, Ялыхь, Ялыхь, уафэр щхъуантӏэр куэдрэ къытщхьэщыгъэт, Ялыхь, Ялыхь, мы щӏылъэм бэву, щхъуантӏэу, дахэу куэдрэ щызекӏуэн муслъымэн дэри Алыхьым. Дунейм ехыжа ди лӏахэрикӏ дунеягъэкӏэ къэмыхъуэпсэну, ахэми зыгуэр хуэтщӏэфу, хуэдлэжьыфу дэрикӏ я щхьэпэн Алыхьым дищӏхэ, къытхуэна ди нэхъыжьхэрикӏ, къытщхьэщытхэри Ялыхь. Куэдрэ абыхэм я чэнджэщым дедаӏуэу, абыхэм жаӏэм дедаӏуэу, Ялыхь, я жьауэм куэдрэ дэри дыщӏигъэтхэ, Ялыхь, куэдрэ тхуэгъэузыншэхэ, гугъуехьыншэ Алыхьым фищӏхэ, Тхьэразэ къыфхухъухэ. Муслъымэнхэ фэ фезэшу фи нэмэзыр.